akong challenge, mao na po di siya ang Tagalog i-translate ninyo sa English. Inyo ma'am, nay magpa-shout out ma'am si Witty Carbona. Carbona. Ay, shout out din, ma'am. Witty Carbona. O, shout out din, ma'am. Kitty Duterte. Sige. So, ang maka-translate ani sa English, automatic premiuhan ako og 10,000 pesos. Sige. Sige mo tatutong niyo. Yan ko mo gulong kasi taos mo Kitty Duterte mo. Okay, una, tatay pisot. So, naraghapon mo itulo ha, ka-attempt. Yeah. Una, tatay pisot. Ninyo ma'am akong i-request sa Senado ma'am kay. Kana inyong gibuhat nga balaod nga Kito 12. Inyo ko lang wag tangon nagkakitulog ang English nga subject mo kuha. Kay listen kayo. Dili sa nabahin mo ako ng English. Oh. Yeah. Oh, i-translate sa Tagalog ang habang may buhay, may pag-asa. Long life there's many chances. Chances. Oh. Wrong. Usa. Chances ba kanang kaubas kalbo? Wrong. Oh, habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa? Mm. Habang may buhay. There's a life, there's a chances. Wrong. Duha. Tangol pa na yung English subjects ko lahat. Habang may buhay, may pag-asa. Sa mo, there's a life. If you're not dead, you're You're alive. Wrong. Oh, alim mo koy. Habang may buhay, may pag-asa. We are long lived. We are long lived. You need access. Wrong. Usa. We are long lived. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay. Habang may buhay. Yeah, habang translate. may buhay. Sa'yo ibibigay. Live! We are long live. We are chances. Wrong. Duha. We are long live. We are long live. We are long lived. Habang may buhay. Habang may buhay, may pag-asa. We are live. We are live. He are chances. Talo. Oh, toto. Labaw pa nito. Oh, habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay. Hey man. You are my life tomorrow morning. Wrong. Usa. Doon na may pag-asa inakaw ba? Oh, habang may buhay, may pag-asa. Life 10 cents and Isa? in the mouth. Ha? In the mouth. Duha. Wag ginatanong. Life try na tanong. Life. You are my life. It's my destiny. Wrong talo. Asa rin ma'am? While there is life, there is hope. Hope. Ay, malburo mo ko mong kakal. Okay. Next. Pala premium ay ma'am. Ha? 10,000. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ini mo sincere. Nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang gawa. Nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang gawa. And God mercy. Mercy nga doon ko yung may bala. Okay.
nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang gawa. In God mercy, the man is absent, no work. Ay, katao. Yan na absent. Wrong! Usa. In God mercy, Oh. kantam na siya. If you have mercy, honey, you pay the check to me. Kung walay baboy sa inyong silong, walay mo kit-kit sa igit ganipilit mao na siya. May saya. Nasa In Diyos God mercy, ang... sakto na siya. Wrong. Wrong, oh, kuno yan, wrong na. Okay, ang una, mercy belongs to God. Dayon, Mercy belongs to God. nasa tao ang gawa na lang. Mercy belongs to God. Mercy belongs to God. To God. And work hard to man. To man. Work hard? Oh, to man. Wrong. Wrong, listen na ilong. Sakto na to ang work blank to man. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. With God mercy. Mercy belongs to God. Mercy belongs to God. Nya ang nasa tao ang gawa, work blank to man. Work hard to man. Wrong. Usa. Working man to hard. Diba? Kansa na si pagut ko subok. Korek kong may sigati ano eh. Usa. Work blank to man. Work. Ikon sa ang mercy belongs to God. Mercy belongs to God. Work blank to man. Work blank to man. Yeah. Work man to blood. Work man to blank. Gapay lang blank. Kanila mo tama. Ang siri ng blank. Work nya blank to man. Work. Work man did to God. Work Wrong. man. Sakto man? Wrong na, wrong. Tolo. Work man made. Tagsak. Chance na dyan mo ha. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So ang una, mercy belongs to God. Mao na siya ang nasa Diyos ang awa. Ang nasa tao ang gawa, work belong blank to man. Belong blank to man. Mercy no, Jersey. Jersey. Mercy? Jersey belongs to God. Mercy belongs to God. Jersey to the poor. Yeah, work blank to man. Mercy belong to God. Work blank to man. Work me blank to man. Gapay lang blank. Wrong, usa. Usa. Work blank to man. Work. Work. Working blank to man. Nga may blank yan. Okay. Work Work. blank to man. Ah. Work. To man. Wrong, duha. Work is not to man. Wrong. Work. Work belongs to man. Correct! 10,000! Si Bilong mo yun natin bahawa to. Work belongs to man. Another. Another question. Yeah. Another. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. Mabilis lumipas sa panahon. The The weather is ambulance. Ha? The weather is ambulance now. Nga na ambulance. Okay na ambulance dagan. Wrong! Usa. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. Mabilis lumipas ang panahon.
The weather today is low pressure area. Wrong. Duha. Last. Weather. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. Okay. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. The weather today is what? The weather. Panahon dili ba? Weather. Di sinimini ini panahon. English ni panahon. Kamu sad kay mga Okay. Alim mo koy. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. The weather dust on the wind. Wrong. Usa. Wrong. Wrong. Tawaan kita sa naggrado. Wrong. Usa. The weather update pass very fast on the day. Wrong. Usa. Aduha. Oh, na-pass. Okay. Passes lang. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. Sa una, time passes. Blank, blank, blank. Time passes on the day. Wrong. Time passes. Time passes. Time passes and the pasaporte. Wrong. Tolo. Time passes, ma'am. Oh. Time passes in the one way. Wrong. Usa. Time passes in the talking around the world. Wrong. Duha. Time passes overtaking around the world. Wrong, Tolo. Time passes by quickly nowadays. Okay. Okay. Pine. Passes one way. Huwag kang mahiya sa akin. Oh, don't shy on me. Ha? Don't shy on me. Don't shy on me? Oh. Huwag kang mahiya sa akin. Don't shy on me. Kuwang. Don't shying on me. Wrong. Wrong. Don't Don't blank shy blank me. Don't be shy on me. Correct! 10,000 pesos. Next. Limakoy. Matigas ang iyong ulo. Last ni. Matigas ang iyong ulo. Hard you hit. Ha? Hard you hit. Hard you hit? Yes. Wrong. You am not? Osa. Ay, nay hard, nay head, nay your. Oh, imo rang girambol. Hard you hit. You're hit hard. Ha? You are hit hard. Wrong. Hard Tulo you na. hit your hard. You're hit hard. Unsa? You'll hit hard. Kuwang ugusa. You'll hit hard me. Ay, kugulo. Your head blank hard. Duha ra ka litra. Your head blank hard. Your head. Birigo. Wrong. Usa. Duha ra ka litra ang kuwang. Dua na kalitra. Your head 2 liters. blank hard. Your head 2 letters. Blank. Dali ayo apil na. Your head blank hard. Asin nila? Hindi makaya. Matigas ang iyong ulo. Ako ano siya duha ka litra. Ang kuwang. Duha ka litra. Duha ka letters ra jud ang kuwang. You're hard. Ay ang usa. Punig usa ka litra. You're hurt. I am blank.
Ay, man mong giingon eh sa gay ko. Your head blank hard. Nya ang duha ka letra, ang usa ay. Kunig usa ka letra. Your head blank hard. Your head Ay. is hard.